Kita lanjutkan, kita perlu kenalan dulu ya. Perlu kenalan nggak? Mau tahu yang panjang atau yang pendek? Hari ini kita lagi di Pantai Putra, sedang menikmati sunset. Ya, masuk Mayo. Sunsetnya udah agak tenggelam ya, karena udah hampir jam 7 waktu Wita. Kita lihat yang lain dulu. Halo, selamat sore, kembali lagi bersama kelompok kami. Saya Agung Tri, saya Banda Putra Pamungkas, saya Jeremia Fernando, saya Mukhamad Indra. Hadi. Kami sekarang sudah sampai di Pantai Kuta. Pantai Kuta merupakan tempat persinggahan atau mencari suatu sunset, dan di sini banyak orang bisa lihat di sekitar kita. Nah, sudah bisa dilihat. Diperkirakan di sini sampai jam 6:30 malam. Nanti kita bisa melanjutkan perjalanan ke tempat berikutnya. See you.